Dit is episode 32 van ons video's sedert ons met lockdown begin het. En 'n groot dankie uit my hart vir almal wat saam kyk en vir elkeen se woord van waardering en ook vir julle thumbs up van hierdie video's. Die algoritmes van YouTube werk dat as jy 'n thumbs up gee, dan sien meer en meer mense dit. Ons gesels hierdie maand oor peace of mind. Peace of mind. En laasweek het ons gesels oor serenity en vandag gaan ons gesels oor simplicity. As twee van die ankers van peace of mind. Einstein het gesê, if you can't explain it to a 6-year-old, you don't understand it yourself. Waarvan praat ons as ons praat van simply, simplify, simplicity? In die wêreld van iPhone, iPad, iPod, me, I myself, I mine, in 'n wêreld van huisbakke en roltrappe en afstandbeheer, het ons seker meer as ooit hierdie emosionele, intellektuele en bovenal spirituele armoede. Ja, ons glo in liefde en in vreugde en in vrede. Maar ken ons dit? Ken ons dit of het ons so damn cerebraal en abstrakt geraak in ons manier waaroor ons praat en dink en glo en hoop? Vra vir enige iemand, wat voel jy as jy praat van liefde? En wat glo jy as jy praat van geloof? Vir baie lank in my lewe het ek gedink, why will anyone want a simple life? Die laaste dekade wil ek weet, how do I live a simple life? In hierdie mallemeele, tikkie-draai, gekke paradys, waarin ons jaag en al hoe vinniger en al hoe meer ingewikkeld leef en so min goed nog sin maak, is daar 'n honger en 'n dors by mense vir 'n peace of mind. En moet ons leer wat beteken simplicity. Want hierdie waarde, hierdie deug, gaan op een van twee maniere na ons toe kom. Of ek kan stop en kyk en luister en sekere veranderinge in my lewe maak, of die lewe gaan my help om sekere goed te verander. Ek het die voorreg gehad om beide te ken en glo my, vandag weet ek watter een van die twee ek verkies. So waarvan praat die psalmis as hy skryf, the law of Adonai is perfect. It revives the soul and makes wise the simple. Waarvan praat Matteus as hy praat van eenvoudig soos duwe? En op 'n ander plek oor die ontvanklikheid van kinders. Onthou ons nog die gebed van Jesus uit Lukas as hy sê, ek loof u Vader, Here van die hemel en die aarde, dat u hierdie dinge verberg het vir wyse en verstandige mense en dit aan kindertjies geopenbaar het. Ek dink dit was Leonardo da Vinci wat gesê het, simplicity is the ultimate sophistication. Verseker wil ek nie meer 'n donkiekar ry en absoluut nie na 'n tikkiebok soek om 'n oproep te kan maak nie. Maar ek verlang na 'n tyd wat dit meer eenvoudiger was. More simplicity. Ek verlang na 'n tyd toe my spiritualiteit eenvoudig was, aanvoelbaar, tasbaar. Minder eers in die verstand, minder eers in die teologie en in die dogma, maar gewoon in die klop van my hart. So how do we find simplicity
in the rise of the machines. Vader Richard Rohr skryf op 'n plek en hy sê, ons leef in 'n kapitalistiese wêreld, waar alles gaan oor consumption en accumulation. In die woorde van René Descartes, I think, therefore I am, is vervang met I produce, therefore I am. I consume, therefore I am. En dit lei tot die illusie dat meer is beter. So waarvan praat Friedrich Schumacher as hy sê, small is beautiful? As ons minder goeders het, dan is daar meer plek vir die siel. Almal van ons, of dit klik shampoo, of 'n rooi overall, of jy met jou Bentley, met 'n chauffeur ry na jou werk, of met 'n Toyota taxi, of jy dik of dun, pers of groen is, almal van ons verlang om gelukkig te wees en die wêreld beter te los vir my kinders. Selfs beter vir my kinders se kinders. Ons het nie meer selfhelpboeke nodig nie, nog minder meer religie en meer politiek. Wat ons nodig het, is 'n civil rights movement of the soul, waarin ek genoeg vir jou omgee, dat as ek in die oggend wakker word, ek na my man of my vrou draai, en vir myself vra, how can I make a difference in your world today? En dit dan te vra vir die mense wat saam met my werk, en hulle wat my pad kruis. Luister na mense se stories. Dit wat uit die hart kom, die simplicity van dit alles, lê in die eenvoudige goed van liefde en vreugde, compassion, forgiveness, compromise, consideration, gratitude. En simplicity help om hierdie kaf van die koring te skei. Die sin van die onsin. Simplify, simplify, simplify. En nou kan jy vir my vra, maar hoe? How do I simplify my life in a very complex world? En hier is 'n paar broodjies vir jou dag. Begin met 'n uur se meer slaap per nag. Jy sal verstom wees wat 'n verskil dit aan jou helderheid en jou nigterheid en jou gemoedsrus, jou peace of mind doen elke dag. Skil 'n lemoen en maak kos met vreugde en eet stadiger. Sê 'n goeiemôre, goeienag, dankie en asseblief. It's really simple. Maak 'n lysie van die goed waarvoor jy dankbaar is, voor jy 'n lysie maak van alles wat jy wil hê. En dit is nie nodig om alles te wil hê nie. Dis ook nie nodig om goederes te wil besit nie. Geniet dit net vir wat dit is. Bly weg van enige iets wat sê, this will save you time. En draai die volume van die nuus en sosiale media sagter en soms af. Ek weet nie of ons as homo sapiens gemaak is om alles te moet weet wat aan die ander kant van die berg gebeur nie. Dit maak ons lewe net meer kompleks. Enjoy the simple pleasures of life. 'n Stort, 'n bad, klere, lakens, my bed. And stop trying to be so perfect. Stop trying to impress other people all the time. Give more than you take, and what you take, never take it for granted. And breathe. Become aware of your breathing. Simplify your wardrobe. Simplify your work task, your home responsibilities. Simplify your time and your commitments. Simplify your spending habits.
Get out and stay out of debt. Simplify your mindfulness. Simplify your awareness. I want you to care. Ek wil hê dat jy omgee. Wat jy met jou tyd, met jou gedagtes, met jou interaksies, met jou reaksies elke oomblik van die dag doen. Simplify, simplify, simplify. In die woorde van Matteus, kyk na die voëls van die hemel, hulle saai nie en hulle maai nie en hulle bring nie bymekaar in skure nie. En tog voed julle hemelse Vader hulle, is julle nie baie meer werd as hulle nie? Wie tog onder julle kan deur hom te kwel een el by sy lente voeg? En wat kwel julle oor klere? Let op na die lelies van die veld, hoe hulle groei, hulle arbeid nie en hulle spin nie. En ek sê vir julle dat selfs Salomo in al sy heerlikheid nie bekleed was soos een van hulle nie. Uit die hart soek eers die koninkryk van God. Simplify. That will truly give you peace of mind. In plaas van ons gebed vandag gaan ek die pragtige gedig doen van Charlie Chaplin, This is Life. Word saam met my stil en luister na hierdie mooi woorde. As I began to love myself, I found that anguish and emotional suffering are only warning signs that I was living against my own truth. Today I know this is authenticity. As I began to love myself, I understood how much it can offend somebody if I try to force my desires on this person. Even though I knew the time was not right and the person was not ready for it, and even though this person was me, today I call this respect. As I began to love myself, I stopped craving for a different life. And I could see that everything that surrounded me was inviting me to grow. Today I call this maturity. And as I began to love myself, I understood that at any circumstance I am in the right place at the right time. And everything happens at exactly the right moment, so I could be calm. Today I call this self-confidence. And as I began to love myself, I quit stealing my own time. And I stopped designing huge projects for the future. Today, I only do what brings me joy and happiness, things I love to do and that make my heart cheer. And I do them in my own way and in my own rhythm. Today, I call this simplicity. As I began to love myself, I freed myself of anything that is no good for my health. Food, people, things, situations, and everything that drew me down and away from myself. At first, I called this attitude a healthy egoism. Today, I know this is love of oneself. And as I began to love myself, I quit trying to always be right. And ever since I was wrong less of the time, today I discovered that this is modesty. As I began to love myself, I refused to go on living in the past and worrying about the future. Now, I only live for the moment where everything is happening. Today, I live each day, day by day, and I call it fulfillment. As I began to love myself, I recognized that my mind can disturb me and it can make me sick. But as I connected it to my heart, my mind became a valuable ally. Today I call this connection wisdom of the heart,
We no longer need to fear arguments, confrontations, or any kind of problems with ourselves or others. Even stars collide, and out of their crashing, new worlds are born. Today I know this is life.